vedas. Mulle üks paistab eriti ilund olevalt, et selles suhtes, et ma arvan, et tema võikulis võtub kõik panna. Ei, ärge hakake. Ei, no see tuleb nii hästi välja, Vilja. Haapsalu Eesti meistrivõistluste teine etapp ja see on nagu selline võistlus, kus juba suured autod on kohal. Suured autod, suured klassid. Ja Veljo Einberg siis sõidab selle Mustang, Hyundai Mustangiga. Tegelikult on see kunagi ammu olnud Hyundai ja nüüd on siis transformeerunud Mustangiks, sest see sobivad Veljole vähe paremini, sest et siin on Ameerika auto mootor. Juht on ise Ameerika auto fan ja mis sa siis hakkad siis Hyundaiga võidu sõitma, ikka teed selle Mustangiks. Nii et ma saan aru, et sa sai eile öösel alles käima see auto Veljol kodus või Rakveres, mul venna juures ja nüüd siis panime teist korda käima alles siin õlid tossavad ja klapid oma reguleerida ja nüüd siis proovime siin mõned funksioonid tööle saada ja Tõnis tuli appi. Ta on meil see linnukeste ja nupumeesta, ta paneb nitro tööle teatud tingimustel, et see stardis see turborõhk üles saada. Ja siis on veel üks uudis. Meie mootoriga tuli siis sõitma ja täna küll siin on väga-väga palav, see on väga palav ilm ja temperatuur on siin mingisugune üle 30 graadi ja rada alles kleepub ja see ei pea, siis sõitis ta juba täiesti adekvaatselt 11.1 aja, 10.9 on indeks, et on väga lähedal, nii et praegu tundub, et see klient on ka rahul, hoiame silma peal ja muidugi ma vaatan seal, et ka minu tünostuunitud Hellcat on kohal, nii et Hellcatiga lähen teeme juttu vaatama, kuidas auto sõidab ja mis võimsusest arvab. Elvis Simson vasak ja Illimar Sügari valemal rääb. Taadi Teder S-seele proovete klassi. Ja, Illimar Sügari ajalinn muljetavaldav 11.20 varemal rääb. Elvis Simson 14.42. Terve 3,3 sekundit. Mees lubab, mees teeb 11.25 paremale rajale, 11. Kuna raud valu tunne, nagu on öelnud, siis tuleb peal hoida. Vahest on niimoodi, et tuled paned ennast joonele ära ja oled juba viimase piiri peale, siis tuleb välja, et mingi õli tilk on maas. Lähen räägin Agnesiga nii ka jutu. Sul selle rääkimisega võiks probleemi peal? On jah?
Sul vaja seda memo vett juua natuke. Näe, vaata, räägi. Aa, see mees räägib küll, see räägib iga pool. Na, tere! Õli on raja peal, mine appi koristama, ära tule siia praegu. Aa, ei, minu töös ei ole, mina tegin oma töö ära. Aga ma vaatan, et sina istud nii samas. Jaa, ma istun tõesti, ma ei... Asja on kontrolli all, vaata, siis ma saan istuda. No jah, keegi peab boss ka olema. Kaarel ütles, et tema... käib ja jalutab niisama ja siis... Aa, nii kui suvitaja seal kuule tingi. Jah, jalutab lihtsalt. Aga ma lähen, käin, vaatan väljas, mis toimub, et siin vähe tundub, et seda õli on veidi rohkem seal maas. Ühesnaga, sul on plaan, Andres, tere, ütle ka. Sul on plaan täna korrata seda, mida sa tegid Tartus. Jaa, me tulime sõitu võitu. Sest meie YouTube'i vaatajad kõik kiitsid su sõitu, et sa on, noh, tubli. Natume samamoodi jätkata. Jah, ühesnaga, Andres ütles, et ta jätkab samas vaimus ja proovib teha sama ilusaid starte, nagu tegi Tartus. Aga pane ajast palmis ja... Kuule, aga kes see nüüd Bet Butterboxi näitab vend? Lasta üritab. Lasta üritab, jah, ma olen kõrval. Mulle kõrval vaata. Jah. Splinti ka ära võtma. Nagu aak nõel vaata, jah. Oma, nüüd näita talle ka, et võtsid. Õige, jah. Aga 60 jalg oli 2-0. Nii halb. Väga halb. Nii halb. See on 8 sekundi auto. Oi, oi, oi. No vaates, nüüd lähme vaatama. Jah. Marjus Splint enne purni ära võtta. Aga miks enne? Räägi rahvale. Sellepärast, et pea kohtu nii. Siis võtame. Teeme nii. Nii et 60 jalga ei ole, 1.6-60 jalga sõitis lõhki 9,94, ei, kõik on õige, mulle valetati aega, 9,94, 233 km tunnis, nagu indeksi pauk nagu, ah? Milleks siin tagutada, seda ma tean, et tagutab õiget asja, et saame sõitis kõik mõni. No nii, no nii, nüüd see tuleb ära võtta ennem burnouti, ma sain teada. Ütle pausa, see ennem burnouti ongi liitsa. No, lähme koju. 9.94. 9.94 või? Patsu kohan ole. Avai, sõida eest ära. See on 99 sellise rebiga ja sellise puudiga ongi natuke keema, ei ole nii lihtne. Aga tähtis oli see, et tegime ära nagu oli plaanis. Ma arvasin, et me teeme teise startiga, aga läks kolm. No. No, kes ära tunneb, see mu vana auto, sellega ma sõitsin
2009 Soome meistrivõistlusi. Tulin Soome meistrivõistlusel teisele kohale. Nüüd on siin, see on juba kolmas või neljas omanik vahel, V8 ja Kert Keisel. Kere sai tehtud kunagi. Sõidab 9.47, 238 kilomeetrit. Vaja tugu lõhne, Seppo saab olla kunagine kere. Sisse, et vaadata, mis karul kõhus paistab, tõmman logi välja, aga siin ma tahtsin teile näidata lihtsalt. Esimene võistlus selle autoga 400 meetrit. Esimene võistlus, kus üldse toimus 400 meetri sõit. Ja esimest korda Andres sõitis 400 meetrit 1000 hobujõuga. Ja indeks oli 990. Me sõitsime 994, 233 km tunnis, veidikene jäi varu, aga nüüd tuleb väike probleem on sellega, et rada ajas paraneb. Ja kuna rada paraneb ja me sõidame praegu juba indeksit, siis me peame hakkama natukene starti rahustama, et teha see 99 sõitvaks autoks iga kell. Et see on lahe, et meil on pisikene varu. Ja jääb ka natukene ruumi nagu eksimiseks. Aga lahe, ma vaatan logi ise üle. See teile ei ütlesin midagi. Ma võtan Altechi juhtajust logi välja, vaatan siin, mida miskid parameetrid näitavad ja siis lähen juba Peljo Hunde juurde, ei, Mustangi juurde. Võtan ja aitan siis selle startima panna ja vaatame, kuidas selle alauto läheb. Nüüd läheb väga ootlikuks tegevuseks. Veljo paneb auto käima, see on see vannabi Mustang, mis ma ennem rääksin teile. Mina lähen vaatan logi ja Raigo hoiab kaamera. Ta praegu või? Ei, tundus hea, et ma vaatan, võibolla on tüüs väike tema jooks võtta. Aga no palju parem kui enne aasta. Ei, no palju parem, jah. Väga palju parem. Oli üldse parem. Oli. Neljad see hobi.
Nossi ma olen. Kas sulle välja tundub? Nossi oli vähe või? Ääretid vähe. No ma arvan, et ikka tuleb panna suur tüüsi. Sa alges kohe ütles, et on õige. Ma võtame tüüsi ära. Ma arvan ka, et võtame tüüsi ära. Westgate pressure oli kogu aeg nagu üks mingi number. Eelnev ma vaatasin, täpselt sama asja oli. Ignition timing on 1 graad. Aa, ta läheb 1 graad. Okei, see peab olema nii selge. Kus on Noss? Nossi logib ka või? Otsime taga probleeme. Ja vaata! No, tore on, kui inimesed on rõõmsad. Mingi tehniline häda. Lähme vaatame, mis juhtus. Noh, vaatsime Andresi starti kuugi. Tulin siia. Opa, Lõdvik puruks turbo juures. See on puhunud siit kolle juurest ka puruks. Kõik katted maha. Nüüd läheb kuradi hulluks almiks. Ma ei tea, kas sa lähed Tallinnas järgi või? Kui on vajas, tuleb minna. Jah, õige võidusõitja. Ma lähen vaatan, mis Veljo teeb, et vähemalt on viga leitud. Noh, mis sa näitad mulle? Koolikud natukene katki. No seal ikka null boosti oli. Jaa, null boosti. Saitagi, on no. Sul backup olemas, kus saame? Jaa, backup olemas. Lähen race tune järgi Tallinnasse. No kui sa mujalt saad, race tune'is saab kõike nii, et... Jaa. Mille siis käib ära? Sellega läheb. Pole veel päris OL, aga vähemalt sinna pole teel. Aga vaata siia. Vaata sinna. Vaatame, kas välja. No ma ei tea. Ma olen ise sama närvis, nagu oleks ise roolis. Veljol on see selle autoga nüüd siis teine võistlus. Viimati oli eelmine aasta, sõitsime Eesti rekordi. Nüüd on sama seade seal peal. Väiksed muutused on tehtud. Ma loodan, et seal mingit üllatus ei tule, et lähme vaatame. Oh, suri välja ka näe. Rääksin, et ma olen sama närvis, nagu oleks ise roolis. Sul on. Sul on jumala olen ära olnud. Sul on jumala savi. Liiga kaua suur aega mõeldud. Sa ei teagi, mis närv on või? Veel mitte. No vaatame. Jaa. Praegu aga tundub, ei. Kõik on äge. No ma seade mõttes oli see sama, mis millega me eelmine aasta lõpetsime. Seda ei ole muudetud. See tähendab seda, et midagi halba ei saa juhtuda. Jaa, meeldima.